SAMEO Keep in Science, husi Indonézia, halo kooperasaun ho INFORDEPE hodi fó formasaun durante loron haat ba formadór nasionál no munisipál sira. Deklarasaun ne'e hato'o husi Vise-Prezidente Formasaun Profisionál i Kontínua, Verónica Moreira Correia, ba STL iha Garden Beach, Pantai Kelapa, Tersa ne'e. Tuir Verónica katak ida-ne'e hanesan kooperasaun entre Governu Timor-Leste ho Portugal. Durasaun tempu ba formasaun ne'e mak to'o tinan ida. Husi atividade ohin loron nian, maka primeiru ha'u hakarak atu introdús uluk kona-ba formasaun ohin kona-ba saida. I ami konvida SAMEO Keep in Science ne'ebé lokaliza iha Indonézia, atu mai fó formasaun kona-ba ICT nian ba iha formadór nasionál, no mós formadór munisipál sira. Tan ho objetivu atu bele haforsa profesór sira-nia koñesimentu kona-ba oinsá utiliza aplikasaun sira, liuliu aplikasaun dijitál ba iha formasaun ho modalidade ida bolu dehan blended learning. Nia mós afirma formasaun ne'e mak ida ICT no profesór sira-nia koñesimentu iha dixiplina balun ne'ebé durante ne'e sira sente katak iha difikuldade konteúdu, modalidade ne'ebé sira uza atu fornese formasaun ne'e. Jacinta Siqueira, STL News.